yetu gusebeli kwadenganya sao itumu ya ukurindire uwancheire goikali tukeligali ale rumunchu muligi ngandi kukwaligalia somoro buli kurunga kirimo hai itangani tokonyora ekemirigo cha sembe munchu muligi no matengereri Pama kuwatana na ama na biovision ikobago koletera kilimo hai n'umuruberio okumulekera ubulimi bw'obwonchereria ubwo koleta engeria na kolenda amazingira. Getembe FM with right nekenenga ekurunga Getembe FM 102.7 murubuli kurukunga kilimo hai uyukuletwa sure asi witrasiri shirika linene kigima lia Biovision Africa Trust bono morogoba kigima gukwaliga ni nchenkuru kwa mwana buli rubajufu rusarigo lia tuligilia magana mange iguru jubuli mbibuitu na boigunga kitora alende wakurubuli mbibuli ne faida ayukule mao gukora kini yonsi kwene kinga faida kwa nyenyolile amona nchi as studio nigolero turamonere mama Servina Nyabaru uyigano mumanyi bw'obulimi nando mulimi uyubwatu manyobo nene kigimurachi usangana intuna gutu asyoleli na kitokokora obulimi bwe faida mulimi minto ikaranso ikekigima lakini tuyobanga alitukulia lero nkatugulira mangana mangigoro yokorosyo bwa composter na buli bwa bokash tuwata mange tukuchusangamo naye kulinde libulire tulinenenga ine aye unomotegereri umulimi ogusi imbintu kibiri ogutumia kerokorosyo bwoyo kanya kolengereri nguchuri kwa manyi badai na bugunya gutulikira ujumbe gusoji kungakire simbadai ontabinga ayomulimi bintu kibiri ogutumia kerogokora ubulimi bwao iligere korosya ubwoyo bintu kibiri ogutumia libulire tulinena sana yemo asemo mungina Servina wairire buya wairire buyo morali karibu sana si studio go semeli kwa na ngambi yogendete ko twatendete mbiyangendete ko twatiganete mainche nagokire goikana ndi studio aso mwaka 2026 karibu sana nekenenga umwaka na ndama yamana mange sana karibu sana andaka sugu chakira TV mwanchi muliringa Servina Nyabaru ningo ngayarule na ninki akora asante amarieta Servina Nyabaru kuna umutangasaje ikire ko batebya inche nkorubonjali omokora misisita echiro igabu no enkayane ande nche no molemi unolio ligereti na ande bunolio tewete na kitogo kwana. Asante sana mungina Servina Nyabaru karibu sana ase studio ase nchira ya vene kigima keretugu sanga iguru murubuliga ukonyolya yo mwancho moteli anda kimbondo gotonyora ase mbeo turamanya nga murubulinga kyukurukwa okurunga kilimo hai nobulimi bule moyo nomubyo koletwa se libagali yani kwa isani kubwa zaidi na Biovision Africa Trust alishirika linene sana kwele kinga yonsi ya guikira yo mulimi morobobono bono mungina Servina lero katugulira mangana compost na bokash anda ketu trachi kuligirelia turara lilingo ngakero muntao kwa na bokash ekeninki bono compost ekeninki maita bangin mama nali kali okumetinga unsarigo na anti yaituli ngakike bono bagwanira yes mbiya mono moralia ekero togo kwana nganinki bokas osenike compost ayonsi na moya bere abuate tofauti lakini ara moyo atabuati acid gusata ligutumika chemical kende gionsi all right igonya ni nchirindinga achiseme chibiri chia moyo bokash na compost na moyo akorosigwa ase bintu biri natural ataligobe ku chemical chinde chonsi bono adagego tugira siribuli tunga ine na sikibono erebuya asomulemi korosyo botobu bweliroba asomulemi buaye ataligotumia moyo ali abwate chi chemical obuya buromboro byo bokorosiri liroba akobalitobu obuya buroro litangani amale maite myaka tuikira abeira make ekera abeira make amoya yatumekire kuru maega DAP na yande asaliriri liroba lyatwalire gento tokoranga omonya seke busigo sitokoranga acid aboko bekege tumeke onya togo topelite koba tokorenga emyaka yaitera abe mutu yabachukuru baitu nabande etuja konanga liroba eliguja kwami emete busandagira te kurororo so kerabano tutagete tuirane to maintain liroba lirito
na kitu atero ngatika to tumeke bokas kose compost fertilizer. Amangana maya sana mama Servina Nyabaro asobo amangana yu anyara ko bakwerera bono ayumuligirerio tegerete mwancho motegereri etokanti kumanyia igoro ya mangana igamaya akoletwa sena kirimo hai gusena Biovision Africa Trust yemo aseyemo bono katukwanira igoro ya compost nabo igobo cash andake omwancho motegereri nali gali umulimi mungina babo mamo mintuncho nsarigo nabande gucyali buno akumetinga nkeke ge cross compost manyua gose bokash nkiye cross rero no mulimi ulegana ayo cross yubuyobo yakora na chitibu gali nkarangi mo cross yubuyo na kimbintu gibigotumeka cross compost gose bokash. Asante morali. Tigancha kene compost. Yes. Compost no buyo to crossinga. Kera ubiere nkali obuno obwoyo etegeme ucho bibeka segeta sara kendo embule tali gotu nekere embule yete bone tali ko botwera kwabe kororo lakini borobumbuli ko babuwangu li torio ko tali ko beka se compost neli torio ko rukungo omutandege usomulingam iteli loli titoli ko libe korore ko libe lakini onye nego tugwachora ko ruliskoli yao ego tukwabusa ko runyomba ego to yawo ye chiombe ego to yawo ye chimboli ego to yawo ye chingoko yonsi bino ko bongege tiki ago suno ko nago ekombani abo no ko yerosi pionsi no ko bibeka gali kero kwaro rire bya chakire ko banganko gunda bire kwa bionchora kero kwa bionchoire ngaigo nande kwa bire libaga embeos esoime nendero osio boyo boli boche babo boyo boko bonguruka buna maraba momo. Amangana maya sana amangana mayu mwanchi mulima mambo mazuri zaidi mtazamaji na msikilizaji nga ya kwamba nga ibintu bigo byonsi nyara ko bagotachaga kwerera ni bintu biri bigotumeka sokorosia ubwoyo boiga obwa compost lakini orule ekurate yamonga ki ayumulimi igukunye kubungi ubiye guchikubeka galia tubaise kubeka amatu yumulingamu nabo wate bamami tubeka amatu yumutandege gusumulingamu amataye iga gukunya beka nabwo atemechando bono andake umulimi nare gali bono tegerete bono murogoba uganitia manyenga kibono stebwemo igitambukire kema sekende mpaka ka ubuyo bobe kwabungire ubiyago omungina serabina kwanyebikirega nga kibono guchaka tuyire ngi gitambukire kemo ngora mpaka tokulitanya rubuye bwa compost. Asante omorali step entangani igo gusangerie ubiyago nyebekamo ekero kwanyebekiramo onye kubwate lisakara oyetube igo ekero kujetwanalie kunyara kugunda bwango ekero kwanyebekire kwaonchora nore nekero mutinyo yo monenusu kwaonchora kabisa nandi gwatigana ende yaba compost ere ko ire metienye 3 yaba kabisa kero kwaonchora yabere kabisa yabere buna maraba momo goko okubwata kwanyora kubonguruka eko diskeri ngo kuna kuonchora ukona kuna kuonchora esike egoteri kwanyora yabeire bono kero yabeire igoko yebucha onyegache ochonyere mugondere nyomo ine compost iko ase chisteba estebo entangani wateba igetambukire tangani no kubongie ubi ugokorore ubi eri yago sinkwa busa ko ingo mungina onyebekamo igetambukire gya kabere second step ayetube uko yetuba keraro rirenga heipuye yaisanire nkiuko yetubira nabara isakara usama goma usasonye begeta basigeta embuleta ali gutumono na bekonyara koba bono kwa yetubire gwakolire andake bono tugende ensamo yende egekakinga ninki ewiye gwatubire kobera galia eligere echikorosi buyo eligere ikirenga bono ya beire ya gundire ya rosire bintu biri bikobo buyo ndiye mono morali oboyo boli litanga nikero ko begete etwe yarenge ntambe guchigoro amatuko narara te ko chono lebintu biri byeyigateire byuka okaga no monto ochoiba kumbe ebintu biri bono bona kwa begete amatarenga mama netu bona akule lingire ekora nguchiko baro obuoyo onye bwari ngo sene amatuko ari usene mekabiri emebese kwa be kororo liri kwa bonga bono nero yagundire yakeire kurwa bwekero yakeire ine gukoro kinabira irango mutinyo yo muguso yo monenusu okuno gukoro kinga no gwenete nendo nyonchole uchi side yemo na rutubeigo bono inga Kemunto omulimi agokora manye inga eubiye ya beire ubuyo bwabeire tayari kuiru mugondo ndiye mono morale ekera onchoire
na anda gocha nenda onchore obuyo bweka abakoko tenga tuabeire egekora tuli gochikonyara gosono rosiaga rwarenge ime tuli gochikorra sike tuli gochikorra kende egento gyokokorora negento kere ekemwamuti gekobonguruka abuna keroboroseti bobete bwe kabisa igong itoriri ndiyo rosiaga dukwa begetondo iyo ase gotuba kori kwani gotuba neliberera riri byo spiko bya kenyanite bikaba egento kenga buna maraba bano okubujaga kwanyora bwabere bweko boko gotenga bwabere right umoncho muri nga gukunyuri mu rubyo kurunga kirimo hayo koletwa sore nele shirika linene lya Biovision Africa Trust bono murogoba na witani onsi eserabina nyabaro nero muri mitogo sanga neregeiga ase studio egatongera gusanga onsi kenda ikomi nga umurubyo kurunga kilimo hai tubaise gusuka twanyereka mayerukira sembeom. The Organic Farmer kuwatrana amo na Biovision ikobago koletera kilimo hai n'umuruberio okumulekera uburimi bw'ubwongereria ubwo koleta engeria na kolenda amazingira. Alright, so Dr. kabisa nekene kurunga 102.7 kero otegete Getembe FM na Getembe Television na eruninga yago nambari 1 soronguru Afrika ya mucha katuru sangamo bono mungina serbina andake buno mulimi abali mimbali batugire tigali bacandikite sana ngaki mumuchukia ali mulimi yago korakera crossio buyo andakata manyeti na mumuchanga kiaranye tange taya kora bantu bali bakrosio buyo kwa nyorosio buyo bwa itimeli bwa kora omorali nabo ndatenga boyo bwaitu bwa compost mbuli goita kemeli utategeke rora boule chinguru chiri bono bogo twara tokorunga nutrients chiri bwabwate bwale bwali chokonya mugondo neke rora botige embura ebotwere onyoro mogoko gotirimbuka gochimate bona bakonyara ngaigo ya rasukira kini borobu igo gotiga obuyo beiga bogotweru nembura gwasaliri obuyo obotobu nutrients bwayelire oh my goodness bono at least bwoyo bwaitu bwa natural bwati goita gento nande tiboli gosamba kwanza nyane getumekera amemono igari asumulete nimanye tego mungina serebe na nyabaro na chetebwo gunkarraund kero gutumye obwoyo gabwa compost tege mulimi uligire tigali musemi bono obulimi obwoyo buyiga inga kibugo kinia obotobu bweli roba na gukini obochenu bweli roba andake na kulinda machi ansiri roba elire konyora liye saligia mbiya mono morali oboyo boli tangani onyo monto simekire embego setora tena hybrid yani ekwende hybrid elie kugwa ebituma mbiro konya rumwa gogo choyeli bikogwa bwango gokonya dalili bya berekira kamugasoka akiri gochaika kwanya rubutuma boko guno nekero borobolere lakini ekero gutumeka compost go sebokas getuma kya otikeli kogo omwaga no chicha egetuma keli kebwata maino mara kabere egesimekete kuruguru na andike gasimeka kurunze no musacha koja na bako begasi kuya ninki gekora liro eli gochiria rangeli yani diarente melia segetuma yabwata kiabwata sobwagale kiako nkyo mapa igobono liro belito liabere wetania kero tobegeto boyo bolibona bakonyole mbe yache buna bono mugasono chete umurali ebitume binge igo byagwete oh yes lakini kero muntu nabali gweta kwa no manya kumune ninki yakora bitume yo bitabita kwekora yenga ibikuru chingu hybrid neyem kabatebi obuyo buli konya mokora buli siko gali etuli nabo botware ndetega oh yes none kira kitabu na kiale mtegete ne bituge byambere rebikong lakini rende ne sagulinga compost yetu ni keko kongiriro balito dia ko ngapuno muntu geto musinge mokongwa ase nyumba right asante sana mungina servina ya nyabaro asinyitongere usanga mwateli nyo linga libuli tuli nene asomoro buli kirimo hayi tuko kubolinga ayo mulimi nancho seriro no mulimi ndeno nchi nonda se erondi yabalimi ajo mulimi mbintu kibiri ogutumia korosio bwoyo lero nkubo tuli simi yago tuchikumanya mbintu kibi oguchiwatumia korosio bwoyo nando bwoyo bwa ukero korosi nga kyokora waratumira bwoyo bakwera bono tiango tongere samo yende bokash ubwoyo bwa bokash mboro byo bwoyiga mbiye mono moralia nandi nga kibole tofauti na compost yes obwoyo bwa bokash borobugo bubwata matuko 15 oh my goodness wabeiro bwoyo yes na kiboko gara bole tofauti amone compost compost goika oyengaki toko ya rosero matukabera tata igo sai 40 15 yabe compost ni goto gotumeka materials chinga buna chiri
lakini chirocho niko chire tofauti. Oh yes. Timeti kusenwa njengerere materials to gutumeka. Yes, yerere. Mbia mano murali. Ditangani oikatutwara maraba. Ali ita mugondo. Toko rusia so mugondo ito. Tutware SK ngombe yomete. Erosiriere engia. Tutwara ubojo bwe chingoko. Tutware amasaku a momo. Amasaku aye tutwasa molete bituma sarenga momo mire tonyabuturane. Torente amakara aliarobosi. Torente east. Torente emorasses. Oh yes. Torente dairy. Umurali nabo lingenki kiagera orente east, orente dairy, orente molasses. Ebinte byekaro toko ibeka niko bire byomo. Mbibwa tikende keragere kabije kobwe bono kolengana na ime. Ekara twabekira ubojo bwe ngombe, twabekira ubojo bwe chingoko, twabekira amasaku, twabekira maraba. Twabekira libuliri, libuli ali kolia ito. Twabekira makara. Wono tumenya korente kurende molasses, tonye koroge, torrente east, torrente ne dairy. Wono tutake korosi ebintu biri bikoli. Obuoyo boliagere ebintu ebichi bibe na biro bibuno obuoyo kagano obweduka bono turatebe oika tobeke sukari tobeke ne east alafu tumanya kobeka ne dairy ebintu gete bichi bingege ntonkiri mabiche koli konto bugo bokobora buga amakonde byacha bono byali ekerto korosi obuoyo bwaitu bwa bokas niko tukobwerera niko tukobeke gento kenga buna square yaiga twabeka chire chigutira onyole twakora mpaka le yaine ni chigoro bugina kwa gacha nande twakora ekero twakurepi nende twa mix ne uma bono twarosi gento kenga bune nyombeli enkuru twakagachire yo bunyansi twatuba mambi eri ndero twarosi mambi niko togonjora mambi nende tuonjole magoroba lakini mambi kero chigonjora toli gonjora gutachetense oikobeke chivuti liribu na gonjora ne tokabeke bintu biri ono byachakire gusambana ko tali bintu byaigwana ine byarengamo ono konyore lyo kirigwa ko kano monto utete nande kwabeka kwa bono gonjorana asa matuka 5 mambi na magoroba. Oh yes. Amatukare mutu ndimo limo 14 days ubojo bwabeire 15 days kwaonjera kwabeka chiguni wabera uboyo korushara amangana maya sana amangana maya igobokashi kuira matukalinga amatuko 15 amatuko 15 tebweka ine compost yes mugushe mintonga ntwasangama nayo mulimi mintonga no maragoba libulieto ayeno maita moya igagu kwa na compost na gobokashi na ine mbintu kyugora tumia ka ukorosyo boyo lero serebina nogali gaiga unyabero kurugali bonchali mukwanire nabo tubuliri buli ganeti onyolenga murobuli kurunga kilimo hai ribagali nene Kigimalia Biovision Africa Trust mugoroba obono umwana buliro bajufuru sarigo numuna sarabina nyabaro 0741583878 0741583878 nabogo sanga 92 iga ase studio gambango 92 to tebinga namna gani tena hayenga Juliet kurumuro bulionga yotegereza kurwa na ndenga kibono kayuchwa shubiri bwago usiku igura magana ayobuyo meta ntumaroro bakuliranga bono liga zadia abere libese bina untali gali suko somo na abatenga tumande barabunga kibaho koreli yasalia bose bibaga sachibu ni chinyinge bono lero kwa na 92 Getembe Radio. Hello. Karibu sana mbuyole tata. Karibu sana. Noto mwemi ae no mwemi ole bundi. No mwemi nde. Yes. Njuma etengo zinarebe sike na yomia. Naburukaniriu. Yes. Naburukaniribinde mesinyonde zinarebe bibiu masake asaumu. Kana bikira asaumu wanokome kanone jisake jikolere tokolere taguka. Igobora nimwe bama mojo. Weso mirikende kurwa senjira ereiro ero bwebwo korosugo bigabwa compost na bokash. Compost na bundo satie. Kwa meji ngoko mwe meji mboli.
Nyabungoje nasangire nabeka sahomo. Mwana we sana sadakta kabisa mwenche mbuya mono sana monene mbuya mono sana seseni wa nagenda kubatu murobali itoga iga kilimo hai airero motegeli mitumu gusinga yubu atete chingali cyabo na morogoba anya kole mulimi na aruma itekera ngukwa nabalimi gusingi banabalimi boka bale tayo gusyo tali kulema asete yotanyo chinyinyi sugumesime kireli nagu endagira ebikibando ebintu byonsi mbigani tyo bwoyo obwoyo bwagaye nga kyokorosi mbyo na debito kibyo guchikwara mix osyo bwoyo bwawo emo ngira serebi na nakwanera nga mobe kama tuyime tandege melinga ingani gumete kwangu sasa abatangi bakuchiwaburuka nimpaka melinga mbamanyeti entabuli simyende irole ngani ibatebyo bobe bwe melinga ndiye mono moralia omote wo molinga muno na sokugwa none keronyo begetase ebinte ibinde ime oro no endo chonyorore tikwana korrango ugundire nabo nando konyorore buno oro mwomolioka nabo mwomolioka na nabo konyosomororo mogima enjerendenga toli mote ora rosi bwoyo nande toli mote ora kwe faida mbiye mono Getembe hello Getembe Radio and Television hello. Hello. Yes, karibu sana. Mbiya mono Yusufu ankoro shiro boyo kwasi wakorere bole mibwago. Oh yes. Oh yes. Lakini nina kumoja niliona ngainderelia nderi bagantara nyana ndio ndio biara na ule mpaka hati mpaka kwa kile waganya no ne kalamu ndi kete tata ile ngamo ndio ndio bilingo yani ndio tabanga karibu sana ndi tukolinde. Asante sana Joseph. Batebire nande nganku irolere go chaga onyako ba wasemyo boyi. Getembe Radio hello and TV. Getembe. Namna gani tena sanga gona Getembe TV and Radio hello. Oyigo korenga ya abire numuchando kulire tiganye butole embugolibuya eligere asanga ni tunagane T0741583878 akarongo bulisi nyanga iberiga togenda somoge ni toka iga tunya kulilia mangana yo cross boyo chinsemo Ibere ubuye bukurunga compost no buye bukurunga bokash mungira serevina nyabaro nere olegali bagali nene elia kilimo hai asomoro bulio kuletwa sole na Biovision Africa Trust bono mrogoba kerugu kwa na intu accessible totebinga enkura tumiro buyo kuratumia mburubyo ebintu biri okoroseli buyo mbiribi onye turatumia kugura mangana kwa somi gugo no mulimi bono mrogoba ya masemo bono mungina serevina nkobulisi ni amwe kaga turagenda busyake Getembe hello. Karibu sana. Karibu. Oh. Ndiri mama nyayo. Mbiya mono. Njabana ngala to ko tu kana tumeke ngagenda ngakinda kore wana ntelenge no tu sangu tumeka. Obwetu ko kale gutumia bweka. Mbiya mono sana reno obwetu kago agutumia ibweduka no chikomote byo bwo gutumia obwoyo bwo nande ero monyene buna omulimi bono omongina serebina. Yes. Inki kiragiro mo omolemi achoro obwoyo bwa compost na bokash asobole mibwaye atiga moya ndonsiaya. Mbiya mono moralia. Amoya aya none chikambuni cha karosiri ebintu kurukalera rogocha kwanyora ngatibiti chibiribia. Oh yes. Amoyo nale okonyora yanda atali amaya. Usa yanda wetana no megondo. Mono nkwanere bunensemo yabonchari kwa jumla igentongeri ya kamelire megondo yabo. Bakurukezo ng'Australia witigose Ekeonga kelia ekiale ko babobe mugondo ndagira ti yale kwama ego soka buya lakini omoyo yakatuma kama nako bakatumani nande kende nkejo gekobo korusioro nole barenge kwaga babe kanjera nga byachire tibi ale koba lakini ekera bantu bachite kumanyanga baimukie sike konyoreri mbara amanya korosi compost
bai mokiesi ke baire mugondo asali ase kwa begete next round against the king kelikobo. So that's one of the advantage. Bono andake eketunya kuligiriri amangana igabo kasha na buyo compost bono omuriminaro legali inkyura motebi ujumbe yagingi yobo semi bwago buyiga igurutumi obuyo buyiga neramanye ngakiako nyoraliga sali yauna ayokuranyira umulimi mbia muno murali nigonda atebyo mulimi umintonga tigachi ateme nona asini nyara bekira chinyeni acha ateme nona asagusimikire packet ya yemo acharole next round na bagocha koteba nerenge kene naroliro umaene lazima mtu atipitishe bono. Alright, mwanchu muligireli mwanchu mwategereli unyolenga umurobule kura kilimo haye karudu chuligiti chuchukura lakini katunyo usangamo gaigomo amangana manene na alinga kilimo haye aletu wasona Vision Africa Trust kwa kinga kwa nyore chisemi iguru yobolemi tuwa kubolinga ayambito kibiri kutumia asobolemi wago walibonsu bali kila so chumbe etu wanyeke goro ni nkuru chigalia mgono kurunga Vincent Masonet kuru chisamo chimenwa Joshua Munyancha abonsu bali kire wago tebanga umurobule kilimo haye ogendera bosyo kigima gendera gusanga na itubono na kwene kinga aya onsi abeire ayengi nchu erenene andake abantu bali batanya konyorobo semyo buiga buobolemi asinchira kwa baletera iga abantu abu andake unayununa abamanyi buobolemi weta sijise mwanyu na Vision ngiye abantu abarubara nyorobo semyo buigo ya sarabina abangina mbara aliba kole manaba gaka bachandi gitinga ngayibo no mungine yaru sityo semyo buiga pia mono moralia igonda tebenga abantu baita bange batumeke namba yawo yesimi nandekero libaga goikalitoke togende tujuto baroseli tobaroki practical togosominole ni 10 igobona almost wasomire 100 egekora bali togochikoroseli onye bali willing na barabu go bakoroseli abande egekora na intugente ketwa etu tugasemi kuna into natuachire koba na into nabatoko abande na bagutumeka TV yetu ya Getembe ali baranyole. Alright, wanchi buligeli amagana nawe amansu amagana mayasa na magana yinginchene sana kigima ntome diusu tukosikira kinende onye kubwatengana kwali kuboli na bakwenda kutuikira bya gukigima watu tebya iguru ya kilimo hai numero bulimu ya kigima na Vision eligere gwesemi kigima na kuma nyichisemi cy'obulemi hasi obulemi obuya wetasa moyo ayayiga baidi na arobole tigali ngaki era tebeta gutumwe buyebeduka alisi yakunga ngani tyomo tebi wose andake obuyo buyigabu akira bono bukweroseri natural na buli weduka abantu abange nki ibagwente kurura samoyo eduka bacha siyukweroseri ndiye mono morali na bongo advice plus na abande obuyo boli litangani abantu abanga bakuru obuyo boli sali bole bwangu ka omuntu akatana kanchendo se compost kaliriye na ibagatimbu ati patrende togo tenga omuntu okogenda mugondo nsaine oinuka saa 5 no kogeso okole nsaine no koli okole nsaine okole no muntu okokole gasi kwa muda mrefu endagira yaye na bekoba kwa muda mrefu so igona bonko ba advice ngatiga bachari bwe compost na bokas barole tofauti unamagana mayo mwancho muri no motegereri asinchogende kwenye nyora wite Getembe Television Getembe Fiber asinchira bene kilimo murulio kuna kilimo hai uyokoleto na Vision Africa Trust bono morogoba mungu na serabina akoira libagalia ukigima lya bene gwitira sobo semyo bonene buga Vision na bonga neti anda kebono kwa libagalia mweli wako kwa eli kukwana kuira nilimbi ya mono gwita seri shirika andake na abali mibami no asige kundi galia walibonsi banche teli shirika lya Vision na bogono bolimi kwa jumla abo bisaba itoguru chisamo cyabo nchali abo bisaba nene sana babo Isaac bonsi batebingo ngana maya mo bisawo itonaro legali Vision ole bonchali kajogo Alex wana kuri baga kigima India mano morali tanga na irene ngambia mano esali ye TV yetu ya Getembe yagerire twa advertise ya mangana ya sobwagale na kubwa mono mbia mone esali yo mintobu na facilitator tobwate Alex oyo tobwate bonchari na omo bisone okorariana wodi na abande bonsi nolene omokubo osuneka nelesi one of farmers na baitokorwe county ga ne shirika ya ito na mono radio representer Mustafa Ranere buna agwanche kipindi kegianja ninashukuru ekekora na ubagere nachire na kubwa mono TV yetu ya Getembe nero igatuanjira tuche wa advice ya manganaya nashukuru sana asante goikira go mwancho mulino tugokolero morobulio kilimo hai litukulia lero unoletwa sore omwana buli recho flusera mulitane kigima omungina serebina nyabaru nere twasanganere kyandagi komigendra koba na Getembe na Getembe Television wese mibu manyi igoro ya kilimo hai onyolenga ngwita shirika lya Vision Africa Trust.
aye umurimi nurange kunyura